បុរសម្នាក់លោតទឹកសម្លាប់ខ្លួនបានសម្រេចពីលើស្ពានជ្រោយចង្វាខណៈនារីម្នាក់ទៀតមិនបានសម្រេចអាយ៉អាូបាទចាព្រឹកថ្ងៃទី25ខែមិថុនាឆ្នាំ2018នេះទាំងប្រជាពលរដ្ឋទាំងសមត្ថកិច្ចសន្តិសុខជាមស្ពានជ្រោយចង្វាមានការភ្ញាក់ផ្អើលបន្ទាប់ពីមានបុរសម្នាក់និងស្ត្រីម្នាក់ស្រឡាញ់គ្នាស្រឡាញ់ស្នេហាមានស្នេហាគ្នាបាទចាស្រឡាញ់ស្នេហាបាទស្ពានជ្រោយចង្វាមិនមែនស្រឡាញ់អីស្រឡាញ់ស្នេហាស្ពានជ្រោយចង្វាចាបាទតិចច្រឡំថាស្រឡាញ់គ្នាកញ្ញាមិនមែនទេណាស្រឡាញ់ស្នេហាស្ពានជ្រោយចង្វាឯងដូចណាត់គ្នាពីពេលណាមកលោតទឹកប៉ុនប៉ងសម្រាប់ខ្លួនពីករណីផ្សេងគ្នាបរោះម្នាក់លោតទឹកសម្រាប់ខ្លួនស្លាប់បានសម្រេចលងលិចក្នុងទឹកបាទបាទចំណែកស្ត្រីម្នាក់ទៀតមិនបានសម្រេចដោយត្រូវបានសមត្ថកិច្ចសន្តិសុខចាប់ជាប់ទើបនៅមានជីវិតបង្កឲ្យមានភាពឆាក់ផ្អើលកាលពីវេលាម៉ោង10និង50នាទីព្រឹកថ្ងៃទី25ខែមិថុនាឆ្នាំ2018នេះនៅលើស្ពានជ្រោយចង្វាសង្កាត់ជ្រោយចង្វាខណ្ឌជ្រោយចង្វាតាមប្រភពនៅកន្លែងកើតហេតុបានឲ្យដឹងថាករណីទី1នៅវេលាម៉ោងខាងលើបាទស្ត្រីឈ្មោះផសពបាទអាយុ21ឆ្នាំអាយុគាត់ជាកិលៈបាទចា៎បាទដើម្បីផ្ដល់កិត្តិយសជូនគាត់ស្នាក់នៅម្ដុំផ្សារមនអាំងខណ្ឌទូកមានស្រុកកំណើតស្រុកលើកដែកខេត្តកណ្ដាលធ្វើដំណើរតាមម៉ូតូឌុបដល់ចំណុចកណ្ដាលស្ពានបានឲ្យម៉ូតូឌុបឈប់ហើយចុះទៅឈរយំកាន់បង្កាន់ដៃស្ពានដោយសង្ស័យអ្នករត់ម៉ូតូឌុបនោះបានសាកសួរដោយងឿងស្ងល់ហើយក៏រាយការណ៍ទៅសមត្ថកិច្ចឲ្យជួយអន្តរាគមន៍ចាប់ឃាត់បើតាមការរៀបរាប់ស្ត្រីខាងលើរាល់ថ្ងៃទទួលរងនៅទង្វើពីសំណាក់ប្តីវាយធ្វើបាបទាំងផ្លូវកាយទាំងផ្លូវចិត្តច្រើនខែឆ្នាំមកហើយទើបតែមកដល់ថ្ងៃនេះទ្រាំលែងបានជិះម៉ូតូឌុបមកប៉ងលោតសម្លាប់ខ្លួនដើម្បីបញ្ចប់ជីវិតតែមិនបានសម្រេចប្រភពបន្តទៀតថាករណីទី1ញាក់ផ្អើលមិនទាន់រសាយផងស្រាប់តែមានបរិសម្នាក់ផ្សេងទៀតជិះកង់មួយគ្រឿងមកដល់ចំណុចពាក់ព័ន្ធពាក់កណ្ដាលស្ពានបាទឈប់ផ្ដួលកង់ចោលលោតហក់ចុះទៅក្នុងទឹកទន្លេបាត់លងលិចក្នុងទឹកបាត់ស្រមោលធ្វើឲ្យសភាពញាក់ផ្អើលកើតឡើងសារជាថ្មីតាមសមត្ថកិច្ចបានឲ្យដឹងថាករណីប៉ុនប៉ងមកលោតទឹកព្រឹកនេះមាន2ករណីផ្សេងពីគ្នាបាទជួយបានតែស្ត្រីម្នាក់ចាប់ឃាត់តាន់ហើយមកខាងសង្គមកិច្ចមកសម្របសម្រួលលួងលោមបញ្យលហេតុផលនិងផ្ដល់កម្លាំងចិត្តដល់ស្ត្រីមានវិបត្តិខាងលើសូមឲ្យវិលត្រឡប់ទៅស្រុកកំណើតវិញទើបស្ត្រីរូបនោះយល់ព្រមតាមចំណែកបរិសម្នាក់លោតចុះទៅក្នុងទឹកបាត់សមត្ថកិច្ចមិនស្គាល់អត្តសញ្ញាណឡើយបន្សល់ទុកកង់មួយហើយសមត្ថកិច្ចបន្តឃ្លាំមកចាំមើលនិងស្រាវជ្រាវជាបន្តបាទអញ្ចឹងមានន័យថាពីករណីវាគេថាមុននិងក្រោយគ្នាបាទស្ត្រីនឹងគាត់មកមុនចាអញ្ចឹងបាទនៅក្នុងនេះគេនិយាយថាវាដូចជាគេថាស្ត្រីហើយនឹងបរិសហ្នឹងស្រឡាញ់ស្ពានជ្រោយចង្វាស្នេហាស្ពានជ្រោយចង្វាអញ្ចឹងហ្នឹងអញ្ញាបាទវាមកដូចមកស្របទិសគ្នាខ្វះថ្ងៃណាត់ណាត់គ្នាមកថ្ងៃហ្នឹងតែមួយចា៎បាទតែមួយហ្នឹងលោតទៅទៅបាត់ឈឹងតែសម្រាប់ស្ត្រីហ្នឹងគឺមានន័យថាមានការជួយសង្គ្រោះគាត់តាន់តែយើងមិនដឹងថាបរិសម្នាក់នោះគាត់មានវិបត្តិអីដែរទេកញ្ញាចា៎បើគាត់ទៅបាត់ហើយយើងអត់ដឹងបាទមនុស្សយើងម្នាក់ម្នាក់រហូតដល់ឈានធ្វើអត្តឃាតខ្លួនឯងគឺជារឿងមួយគាត់ដល់ក៏បាទលំបាកខ្លាំងមែនតើជួនកាលនៅគេថាផ្លូវចិត្តជួនកាលមានវិបត្តិអីផ្សេងផ្សេងអញ្ចឹងកញ្ញាចាជាពិសេសគឺកញ្ញាស្ត្រីម្នាក់ដែលគាត់ត្រូវបានសមត្ថកិច្ចឃាត់បានឃាត់បានបាទអញ្ចឹងរក្សាជីវិតគាត់បានអញ្ចឹងគាត់ទទួលបានហ្នឹងឯងកញ្ញាគាត់ទទួលគេថាទទួលនៅការធ្វើបាបពីក្រុមគ្រួសារពីគ្រួសាររបស់គាត់ចាបាទអញ្ចឹងបានយើងទាមទារឲ្យគ្រួសារនីមួយនីមួយកុំប្រើអំពើហិង្សាកុំប្រព្រឹត្តអ្វីឲ្យគេថាឲ្យលើសចាពីគេថា
lời ba bác thôi mà đá vào đây bốn cái này nhá vừa xin là dương chơi cổ cái này từ quên từ máu dương chơi kết pi sốc tục cái này từ quên từ máu ba chi viên mình sơn miên ca rương ấy mẹ nhỉ ba bà mà khang khăng ba hay dương ọt tới chà ba hay chứ lục bây giờ đây lại nữa mà miên chà hay lục đây nữa mình chẳng đây có công thư ba phụ quạt đo thân năng quạt thỏm lên ba nói bàn quạt mau sầm rai chất tham mau phải chọc chỉ vật quạt nó lơ spin chùi chừng ba nâng tay mặt đòn chà hồi quạt đang thả spin chùi chừng ba nâng nghi xuống nghi trong ca xuống và chọc chỉ vật chà và có lõm máu cô nè nè chỉ để chưa lô ai đã tơ nó quạt cứ luôn viên viên chà tràn và đòi xa có thả slap đòi mù là hẹp nâng bị xua chiềng chà và của chom co nó còn liền đá đã quả mở chà à, nâng về chăng hay sâu màu hàng ở đây nâng chăng đai và bà quạt khởi quạt tờ quanh hai xùm rào xùm rùa vô chật vô thlam quạt cùng mọi quạt bằng to cùng thử bạp lời chật quạt bằng to chẳng tiết chà bà xong rồi chết cất bì sọc tục quạt phong vô bì ở rộm quạt chà bà tụi bay chia quạt chia bộ quân cả đói có sật ẩm nái cứ miên sật mà chà miên sật nâng mà bà như tên nữa chứ nẹ nẹ bà tụi bay dương chỉ bà đây thôi ca họt nơi cả đói nha chà miên lươi mà cạm mà xem châu tiếc cô lươi nâng ta thật nơi không chùm nái spa khi nha đá nâng chà bà hay có sật mà khi nha đá nâng chà mẹ nâng nha chà bà hay hay đấy bàn phụ quan tam phụ quan mình chưa chuyên ca tới crua sa khla tới quạt chu bị bạt chà ngôn thằng ngọ crua sa khla tới quạt miên chi bị phiền rong rường đời xa ấy đời xa crua sa con những mùi nằm mũi quạt che ắt áo nơi kia chà quạt che cất sốc tóc bị kia môn nằng quạt đây ao rứ cả môn nằng quạt chè cứ quạt cất ở cho bạn chà cất ở cười cho bạn ha ca chlu kia ca tua tê kia mình men chỉ riêng là o sầm nhạt crua sa dương nằng tê chà cả nam miên ca bài bạc kia tiêu hoa nấy con mình bàn mình sầm nắng này con mình bàn sầm chà hay chưa bà sân chỉ con sầm với người nhà ta ở à, quay để xe sọt chà nơi nông cru xà tìm mũi cầu chà bà cầu nơi nông mình tục nắng đời xa ấy đời xa bà đời xa rồi biên dương cha cha đại chi vào đây một con đại côn tầng ngõ nông con mình đang ấy tiếp chà cả nãy dương chluốc nè dừng lên le nè nè nát nè khổ chà mẹn khang giật đây khóc hay cô mẹn khang bỏ ra khói nè nè khóc cứ câu bà câu cứ chỉ nè khóc con ăn đăng ấy phòng hai đấy ở con tự tu nữ thọ bạn nè cuối quạt cao máu quạt miên chỉ vật ruột máu cứ quạt sừng khấm lơ ở bụng mà đai bọc quạt bài chi ở bụng mà đai bọc quạt bài play nè nó không sừng cung dưới cứ miên chả đắng cả nhà miên chả đắng cũng hiền ca bài phơi kia ca luôn nơi mình cho sầm rong kia chẳng hạn à cuối ca pi đam lái ôn sạn này ta mà lỡ ôn bên câu mối ôn đôi thùng hoặc khịch tịch là năng người chẳng chẳng thôi ơi là ở ca mình xin chẳng vạn kia chuyện cá bị viên chấm này cho đó nè ba về cho dương công trong bàn họp chật mà nói chuyện rồi về dương cắt hàng sập kia tới đầm bay bấm pin khi nên tới đầm bay ở cù sa dưới biên sập hẹn bằng cồn bà chỉ được trăm tới cả nhà bà chắc bàn dương tập tu đã như sông quạt năng bậc kinh quạt từ bên hai bà luôn luôn quạt từ nè buổi đi vật chia sầm nè hai để sầm mặt cái màu tối này nè nhà anh mới ở lớn nó so con mùi xua tham một nước bát tân này hay dương bàn đang ngót thả quạt nữa quạt miền rừng ấy bàn chiên đó sập lập luôn này, hãy cái nông niêm chi bỏ rong nè, mình đang thà rương sanh hà, mình đang thà rương krua sa, mình đang thà rương bị bạc, rứa co bị co chỉ đắc ấy nam mùi chẳng thế nhá, tại bộ bị co chỉ đắc mền hộp lơ khứ nhỉ, mền hộp lơ mà lốt đắc nơi lại xuyên chỉ bị bá cá đấy, ba chẳng có xem xem đã có tục cho đặt bán á, và ta đã bán chọc chỉ vật mong tới bàn về thu số bao gì nhập con ba chẳng có xong được tôi đai rồi spin cho chú ba nó có mình mang chia lời lọ môi mẹ bong phổ từ thứ ăn kia đi buổi lời nó cứ chỉ lời môi mẹ bong phổ chia bộ rót còn chlon cắt thứ đầm nại chlon cắt đi chẳng cùng từ bàn to nó cả lại nâng nô ba cùng buổi cái lọ môi là bấy là từng ngắt mà để dạ lấy chặt đầu miến miến ấy miến tuôn đây mà đó.